Уе зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдыстам. Комкоммӕ ныхас Сергей Меняйло фембӕлд Цӕгат Ирыстоны цӕрджытимӕ ахсджиаг социалон фарстаты фӕдыл. Уыдысты дзы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты хӕстӕджытӕ дӕр. Шекспиры произведенитӕ иууылдӕр ротӕлмас кодта Гриш. Зынгонд ирон фыссӕг, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Плиты Гришӕн цыртдзӕвӕн байгом кодтой Хуссар Ирыстоны. Бюст ӕвӕрд ӕрцыд йӕ райгуырӕн хъӕу Ручъы. Конкур, кросс, дугъ, бӕхыл бадынӕй ерыстӕ арӕзт ӕрцыдысты бӕхты спортивон скъолайы. Ам цӕуынц Уӕрӕсейы чемпионатмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Цӕмӕн равзӕрстой Ирыстон, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд Цӕгат Ирыстоны цӕрджытимӕ. Адӕмы курдиӕттӕ фылдӕр баст уыдысты социалон фарстатимӕ. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ райсын, куысты бынаты ныллӕууын ӕмӕ царды ӕндӕр фарстатӕ. Фембӕлды архайдтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕджы хӕдивӕг Бясты Игорь, фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министры хӕдивӕг Маматы Анжела. Уыдысты дзы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты хӕстӕджытӕ дӕр. Раздӕрау ахӕм бинонтӕн ӕххуыс кӕнын у хицауады сӕйрагдӕр нысан. Афӕдзы райдианӕй Цӕгат Ирыстоны медицинон уагдӕтты сарӕзтой 60 000 иртӕстытӕй фылдӕр аразгӕ интеллекты руаджы. Абон нымӕцон гарз дохтыртӕн ӕххуыс у компьютерон томографи, маммографи ӕмӕ рентгены хуызистытӕн аргъ кӕныны хъуыддаджы. Аразгӕ интеллекты сарӕхстджаг ивддзинӕдтӕ специалистты ӕргом аздахы вазыгджын лыстӕгдзинӕдтӕм, цӕмӕй ӕнӕцӕстдардӕй мацы баззайа. Уыимӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы ӕмбарын, дохтыры баивын йӕ бон кӕй нӕу. Кӕронбӕттӕны хатдзӕг рахӕссы специалист йӕхӕдӕг. Фӕлӕ йын нырыккон технологитӕ сты ӕххуыс раст диагностикӕ тагъд саразынӕн ӕмӕ афойнадыл дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын райдайын. Медицинӕйы къабазы ацы куыст кӕндзысты дарддӕр дӕр фӕнд кӕнынц аразгӕ интеллектӕй электрокардиограммӕтӕ иртасыны спайда кӕнын. Уый ӕххуыс уыдзӕн зӕрдӕйы куысты патологитӕ ӕвӕстиатӕй бӕрӕг кӕнын. Ӕппӕт архайд дӕр цӕуы национ проект Дӕргъвӕтин ӕмӕ уӕнгрог царды уагмӕ гӕсгӕ. Зындгонд ирон фыссӕг, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Плиты Гришӕн цыртдзӕвӕн байгом кодтой Хуссар Ирыстоны. Бюст ӕвӕрд ӕрцыд йӕ райгуырӕн хъӕу Ручъы. Ацы хъӕппӕрис разынд хӕрзаудӕн фонд Амонды уӕнгтӕм. Монумент конд у бронзӕйӕ, йӕ автор у скульптор Плиты Владимир. Цыртдзӕвӕны бынат хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыд. Ныр Транскамулты чи цӕуы, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн фыссӕджы ном ссарын ам, йӕ райгуырӕн зӕххыл. Плиты Гриш фӕцыд хӕстон фӕндӕгтыл ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ сыздӕхт гвардийы майорӕй. Цы ӕфсӕддон лирикӕ фыста, уый та нымад у ӕппӕтӕй рӕстагдӕр ӕмӕ арф хъуыдыджыныл. Ирон литературӕ иртасджытӕ та йӕ ӕвӕрынц фыццаг бынаты ссӕдзӕм ӕнусы поэзийы Хетӕгкаты Къостайы фӕстӕ. Раздӕр ма хӕрзаудӕн фонд Амонды хъӕппӕрисӕй снысан кодтой Плиты Грисы номыл литературон преми студенттӕ ӕмӕ педагогты хсӕн. Цыртдзӕвӕн байгом кӕныны кадджын мадзалмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты у Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны интеллигенци ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕртты иугӕнӕг цау. Грис ӕрмӕст поэт нӕ уыдис. Бирӕ, бирӕ тофтӕ хъуыды кӕнын, чи ӕнӕзон, уыдон. Грис фӕцис актерский факультет, театры директор дӕр уыдис, театры директор дӕр уыдис, мах дуг-ы редактор дӕр уыдис, бӕрнон, бӕрнон кусӕг. Шекспиры произведенитӕ иууылдӕр ротӕлмас кодта Гриш. 80 азы дӕргъы цы бӕллицмӕ тырныдта, уый сӕххӕст. Азоваг чызг Надежда Бойко ссардта йӕ ӕдзард фыды ингӕн Цӕгат Ирыстоны. Сырхӕфсӕддон Александр Лавриченко фӕмард Кавказ бахъахъхъӕныны карз тохы 1942 азы. Уӕдӕй дзы йӕ бинонтӕ ницуал фехъуыстой. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй Александр Лавриченко ныгӕд ӕрцыд Ӕрӕфы районы ӕфсымӕрон ингӕны. Бӕлвырддӕр историон цауы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цӕргӕбонты Надежда Бойко агуырдта йӕ фыды, зоны йӕ хуызистмӕ гӕсгӕ, йӕ мысинӕгтӕ та сты ӕрмӕст йӕ хиуӕтты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ Александр Лавриченко куы ацыд, уӕд Надеждӕйыл фондз азы дӕр нӕма цыд. Бинонтӕ алы бон дӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты, фӕлӕ дзы фыстӕг дӕр нал райстой. Ӕрмӕст базыдтой, кӕй фӕмард 1942 азы. Уӕдӕй нырмӕ та ӕнхъӕлмӕ кастысты. Хӕрзӕрӕджы газетӕй базыдтой азоваг лӕппу Александр Лавриченко хъӕбатырӕй кӕй фӕмард Цӕгат Ирыстоны зӕхх хъахъхъӕнгӕйӕ. Ӕмӕ уӕд хӕстоны чызг райдыдта агурын йӕ фыды ингӕн. Такой случай, что пропечатали его в газете. Газетӕй рауагътой ӕмӕ йӕ ссардтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз адӕмы фӕрцы ӕмӕ мӕ хъӕбулы хъӕбулы ӕххуысӕй. Мӕхи бон ницы бауыдаид, уымӕн ӕмӕ мыл азтӕ рацыд, фӕлӕ йӕ цӕргӕбонтӕ агуырдтон. Мӕ мады мӕ фыдӕн ӕз уыдтӕн ӕвдӕм сывӕллон, ныр иунӕгӕй баззадтӕн. Агурӕн куыстытӕ райдыдта йӕ хъӕбулы хъӕбул Иринӕ. Уый фӕсидт историкмӕ, ӕмӕ уый сбӕлвырд кодта, кӕцы ран ис ингӕн. 16 сахаты ӕмӕ Александр Лавриченкойы фӕдонтӕ ӕрлӕууыдысты Ирыстоны зӕххыл. Это мечта маленькой девочки. Гыццыл чызгӕй нырмӕ бӕллыд мӕ нана йӕ фыды ссарынмӕ. Бӕллицтӕ та хъуамӕ ӕххӕст кӕной ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕмы руаджы сӕххӕст. Куыд зонӕм, афтӕмӕй 1942 азы ам цыд карз тох, ныккалд дзы бирӕ туг, фӕлӕ знаг саст ӕрцыд. Сӕдӕгай советон салдӕттӕ ӕнустӕм баззадысты ацы зӕххыл. Уыдонимӕ ӕфсымӕрон ингӕны ныгӕд ӕрцыд Александр Лавриченко дӕр. Йӕ номыл Иринӕ скодта номарӕн фӕйнӕг ӕмӕ ныр нысан кӕны йӕ нанаимӕ, ӕдзард хӕстоны чызг Надеждӕимӕ алы аз кӕй бӕрӕг кӕндзысты сырхӕфсӕддоны ӕфсымӕрон ингӕн. Гукаты Иринӕ, Моргуаты Лада, Санаты Давид, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирыстоны скадджын кодтой. Дзӕуджыхъӕуы чиныгдоны фыццаг филиалы уыд сфӕлдыстадон фембӕлд ацыд рухстауӕн проекты фӕлгӕты. Йӕ архайджытӕ ӕрныхас кодтой Хозиты Барисы чиныгыл. Фыст у зынгӕ уӕрӕсейаг ахуыргонд Касаты Хъазыбеджы цард ӕмӕ зонадон архайдыл. Уыд техникон наукӕты доктор, профессор, академик ӕмӕ Циолковскийы номыл Уӕрӕсейы космонавтикӕйы академийы вице-президент. Стыр ӕвӕрӕн бахаста бӕстӕйы наукӕмӕ. Ахуыргондӕн Советон Цӕдисы паддзахадон преми саккаг кодтой 1982 азы. Уыимӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон преми 2000 азы. Касайы-фырт ӕртӕ хатты сси бӕстӕйы хицауады премийы лауреат наукӕ ӕмӕ техникӕйы къабазы. Йӕ зонадон бынтӕ та систы ног наукон технологиты 30 томӕй энциклопедийы бындур. Абон сӕ ахуыр кӕнынц ӕппӕт бӕстӕйы специалисттӕ. Чиныг Зӕхх, космос, адӕймагы вазыгджын космосон темӕ фыст сты хуымӕтӕг ӕмӕ ӕнцонвадат ӕвзагӕй. Автор спайда кодта наукон-популярон стилӕй. Ӕз хъавыдтӕн хуымӕтӕг очерк ныффыссын. Мӕнӕ нӕ мзӕххон стыр лӕг фондз паддзахадон преми райста, мӕ уый тыххӕй радзурын мӕ фӕндыди. Фӕлӕ йӕ ахӕм дӕсны дзурӕг разындис, нӕ? Мӕ-иу мын вазыгджын хъуыддӕгты тыххӕй хуымӕтӕг ӕвзагӕй радзырдта. Мӕ ӕз куыд гуманитари, афтӕ йӕ ӕнцонӕй-иу райстон. Ӕмӕ цас мын фылдӕр дзырдта, уыйбӕрц мӕ цымыдис тынгӕй-тынгдӕр кодта. Мӕ хъуыддаг очеркӕй сырӕзыди хицӕн чиныгмӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр кусынц хъӕбӕр коммуналон хауӕццӕгтыл кусыны системӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Ацы аз цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрад нысан кӕны 289 контейнеры самал кӕнын ӕмӕ сӕ 83 фӕзуаты сифтонг кӕнын. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕппӕтӕй зындӕр у арӕзтадон хауӕццӕгтыл бакусын. Ног контейнертӕ ӕмӕ бырондӕтты ифтонгады фӕрцы егъау обӕуттӕ нал уыдзӕн. Хъахъхъӕд цӕудзӕн ӕрдз. Ахӕм архайд цӕуы национ проект «Экологон ӕдасдзинад-ы фӕлгӕты. Хъӕды цӕрӕгойтӕм цӕстдард Цӕгат Ирыстоны стӕм сырдтӕ феныны нысанимӕ. Зынвадат кӕмтты ӕмӕ хъӕдты сӕвӕрдзысты 30 сӕрмагонд къамисӕны. Афтӕмӕй Сырх чиныгмӕ хаст чи рцыд, уыдонмӕ цӕудзӕн цӕстдард. Объективы бахауынц раззаг азиаг фыранктӕ. Хъӕддаг галтӕ сбӕрӕг вӕййынц сӕ мыггаджы хуызтӕ. Ноджы ма дзы фенӕн ис ӕрсытӕ, дзӕбидыртӕ, сагтӕ, сӕгуыттӕ ӕмӕ сычъитӕ. Уыцы рӕстӕг экологтӕ ахуыр кӕндзысты бынӕттон цӕрджыты, туристтимӕ, кусӕг адӕмы, къамисӕнтимӕ куыд кусын хъӕуы, уый, цӕмӕй ахуыргӕндтӕн хъусын кӕной, кӕцы ран ӕмӕ цавӕр цӕрӕгойыл кӕнӕ фӕдыл сӕмбӕлдысты, уый тыххӕй. Ӕрдзы хъӕбыс ӕмӕ йӕ цӕрӕгойты тыххӕй фылдӕр базонын кӕй фӕнды, уыдоны дыууын дыккӕгӕм июлы хонынц Национ наукон библиотекӕмӕ. Уым ацӕудзӕн гом семинар, сахуыр сӕ кӕндзысты цӕстдарӕн ӕрмӕджытимӕ раст кусын ӕмӕ наукӕйӕн ахадгӕ чи уыдзӕн, ахӕм хуызистытӕ телефонмӕ кӕнын. Проект «Хранитель гор и хозяин лесов Кавказский барс и зубр» арӕзт цӕуы ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрад ӕмӕ Цӕгат Кавказы экосистемӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл арӕзт президентон фонды хъӕппӕрисӕй. Бӕхылбадыны спорты канд барӕджы цӕттӕдзинад фаг нӕу, ахсджиаг ма у бӕхимӕ ӕмархайд дӕр. Ныртӕккӕ бӕстӕйы хуыздӕр спортсментӕ архайынц Уӕрӕсейы чемпионатмӕ цӕттӕгӕнӕн турниры. Мадзал арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны бӕхты спортивон скъолайы. Бӕлвырддӕр ме мкусджыты ӕрмӕджы. Афӕдзы сӕйраг цауы агъоммӕ ӕппынӕдзух тренировкӕтӕ, фӕзуаты 15 барӕгӕй фылдӕр, алкӕмӕн дӕр йӕхи спортивон истори. Бӕхтӕм уарзондзинад Альберт Халиковмӕ райгуырын кодта йӕ дада. Уый йӕ сахуыр кодта саргъыл уӕндонӕй бадын. Абон Альберт у спорты мастер ӕмӕ Уӕрӕсейы бирӕ чемпионатты уӕлахиздзау. Я в Осетии не первый раз, я уже много раз сюда приезжаю. Ӕз Ирыстоны фыццаг хатт нӕ дӕн. Арӕх ссӕуын, уымӕн ӕмӕ ам цӕрынц хӕларзӕрдӕ адӕм. Ис дзы рӕсугъд ӕрдз, алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕмӕ куы базыдтон, ерыстӕ Ирыстоны цӕудзысты, уӕд тынг бацин кодтон. Уымӕн ӕмӕ чемпионаты дӕр архайдзынӕн, ме рдхӕрдты дӕр фендзынӕн. Бӕхылбадыны ӕртӕ хуызы ерыстӕ сты ӕппӕтӕй зындӕр. Хъӕуы манежы цӕуын, дугъы цӕлхдурты сӕрты ахизын, цӕмӕй ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кӕнай, уый тыххӕй та хъӕуынц ӕрвылбоны тренировкӕтӕ. Архайджытӕй иутӕ цӕлхдурты сӕрты хизынц, иннӕтӕ та дугъы уайынц. Барӕджы бирӕ бацархайын хъӕуы, цӕмӕй ерыстӕм бацӕуой цӕттӕйӕ. Спортсментӕ зӕгъынц, кӕй сын ис ӕппӕт уавӕртӕ. У нас, в принципе, каждый раз. Планмӕ гӕсгӕ нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. О, боны ахаст нӕ бахъыгдары. Уарынты аххосӕй бӕхтӕн зын уыд тренировкӕтӕ кӕнын. Фӕлӕ, ӕмткӕй райсгӕйӕ, ницӕмӕй тыхсӕм. Алцыдӕр пъланмӕ гӕсгӕ цӕуы. Ерысты агъоммӕ канд тренировкӕтӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма сӕхӕдӕг архайынц турнирмӕ цӕттӕ кӕныны куыстыты. Райдианты ерыстӕ хъуамӕ аздаиккой Мӕскуыйы бын, фӕлӕ 13-ӕм майы зындгонд бӕхылбадӕг Малиты Барис йӕ цардӕй куы ахицӕн, уӕд хаст ӕрцыд уынаффӕ ерыстӕ Ирыстоны саразын. Экстренно надо было заказывать и награды. Ӕвӕстиатӕй нӕ бахъуыд, уӕлахиздзаутӕ цӕмӕй схорзӕхджын кӕндзыстӕм, ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ самал кӕнын, барьертӕм базилын. Хъуыд ногтӕ дӕр саразын. Фӕлӕ ӕмдыхӕй иумӕ февнӕлдтам. Чызджытӕ фӕйнӕджытӕ ахуырстой. Цыбыр ныхасӕй, организацион куыстытӕ нӕ фӕкъуылымпы сты. Турнирмӕ баззад хӕрзцыбыр рӕстӕг. Цалдӕр боны фӕстӕ равдисдзысты сӕ арӕхстдзинад. Ерыстӕ цӕудзысты къӕпхӕнгай. Фыццаг бӕхтӕм ӕркӕсдзысты ветеринарон дохтыртӕ, уый фӕстӕ райдайдзӕн дугъ. Ӕртӕ боны ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг кӕндзысты уӕлахиздзауты. Моргуаты Лада Милдзыхты Амалия Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Стыр уӕлахизтӕм ныфсджын къахдзӕфтӕ. Ахӕм архайд ӕрвылбон ӕвдисынц Алагиры футболон командӕ Лабудайы лӕппутӕ. Футболистты тырнындзинад ӕмӕ командӕйы историйы тыххӕй киноныв систа не мкусӕг журналист Таматы Каринӕ. Презентаци ацыд телеканал Осетия Ирыстоны. Киноныв ӕвдыст ӕрцӕудзӕн нӕ эфиры дӕр. Фӕстаг минуттӕ матчы райдианмӕ дарӕс ласӕн уаты сабыр. Футболистты ргом здӕхт у фӕзмӕ. Хъуыдыты та зилдух кӕнынц хъазты 90 минуты. Алагиры къорд Лабудайӕн алы хъазт дӕр у куыд хуымӕтӕг фӕлтӕрӕн, сӕ фарсхӕцджыты цур, фӕлӕ фыццаджыдӕр сӕхи раз. Слушаем, стартовый состав называю. На воротах Урумов, два центральных защитника, Цоглоевма, Бекузаров. Справа Цагараев, слева Кулумбегов. Стыр спорты дунейы гӕнӕн ис ӕмӕ стъалытӕ нӕма сты, сӕ мыггӕгтӕ сын нӕ мыхуыр кӕнынц газетты фыццаг рӕнхъытыл, стадионты та нӕ ӕрӕмбырд вӕййынц дӕсгай мин адӕм. Фӕлӕ райгуырӕн Алагиры районы футбол хуымӕтӕг спорты хуыз нӕу. Къордӕн ахӕм цымыдисаг сӕргонд куыд фӕзынд, уыцы фарстӕн архайджытӕ дзуапп дӕттынц. Уый уыд ӕнӕнхъӕлӕджы, фӕлӕ хъысмӕтхӕссӕн истори. Я разозлился, захожу к ним в раздевалку. Рамӕсты дӕн, бацыдтӕн сӕм дарӕсивӕн агъуыстмӕ, кодтой хъӕлӕба. Бафарстон сӕ, инвентарь ӕфснайд цӕуылнӕ у. Кӕронбӕттӕны смӕсты дӕн ӕмӕ сын загътон, сымах къорд не стут, сымах стут лабуда. Къордӕн ныридӕгӕн бирӕ бантыст. 2024 азы Цӕгат Ирыстоны зымӕгон чемпионаты уӕлахиз у хъӕддых фӕллой ӕмӕ ӕрвылбоны тренировкӕты фӕстиуӕг. Афӕдз фӕстӕ Лабуда райста республикӕйы чемпионаты ӕвзист майдантӕ. Се нтыстдзинад ӕнӕнхъӕлӕджы кӕй нӕ у, ууыл дызӕрдыг ничи кодта. Лабуда не собирается сдаваться. Они помнят то самое 0-1, они помнят то пенальти. И сегодня совсем другая игра. Ӕрӕджы телеканал Осетия Ирыстоны студийы ацыд не мкусӕг Таматы Каринӕйы документалон кинонывы ӕхгӕд равдыст. Проектыл куыста афӕдзы дӕргъы, банкъардта алы хъайтары дуне. Арӕх-иу бабӕрӕг кодта футболӕй архайджыты тренировкӕтӕ, кӕсын сӕ ӕрвылбоны архайдмӕ. Уый та уымӕн, цӕмӕй адӕм банкъарой сӕ царды ритм. Сценарий, режиссура, монтаж ӕмӕ суанг дизайныл дӕр Каринӕ бакуыста йӕхӕдӕг. Раст цыма нывгӕнӕг йӕ хъуыды ма фесафыны охыл йӕ ахорӕнтӕ куыд никӕуыл баууӕнды, афтӕ киноныв сси йӕ уды ӕргомдзинады ӕвдисӕн. Наблюдая за тем, как они работали, Сӕ архайдмӕ сын куы бакастӕн, уӕд ӕй бамбӕрстон, ацы адӕм сты фидар зӕрдӕйы уаджы хицӕуттӕ, сты хъӕбатыр ӕмӕ ныфсхаст. Бафӕндыд мӕ сӕ раргом кӕнын. Автор куыд зӕгъы, афтӕмӕй проекты куыстыл ӕппӕты зындӕр уыд хъайтарты миддуне раргом кӕнын. Кинонывы алы кадры мидӕг райгуырӕн Алагирмӕ уарзондзинад ӕмӕ адӕмӕн бирӕ рӕстӕджы кӕцы лӕппуты тыххӕй бӕллыд радзурын, уый. Куы куыстон ацы кинойы, уӕд мӕн ӕппӕты тынгдӕр фӕндыди, цӕмӕй райсомы бон сӕм уа, мӕн афтӕ цӕмӕ ма бакӕсой, мӕнӕ сӕ ома урсагау вдохновение кӕй фӕхонынц, да, мӕ сӕ куы фӕнда ног хъарутӕ сӕ куы хъӕуа, нӕ, уӕд-иу ӕм бакӕсдзысты, нӕ кӕнӕ ӕрхъуыды кӕндзысты, нӕ, мӕнӕ йахӕм сыл систой, мӕ та дарддӕр кӕндзысты сӕ куыст, мӕ та ногӕй тренировкӕтӕм дӕр цӕудзысты, уӕдӕ та-иу матчыты дӕр хъӕзтытӕ стыр хъӕзтӕ кой, уӕд та-иу ногӕй хъаздзысты, мӕ афтӕ сӕ хъарутӕ-иу куы сымбырд кӕной, ӕмӕ-иу куыд цӕуой, мӕ куыд нӕ уромой, афтӕ. Уромын никӕ хъӕуы. Ӕмӕ мӕнӕ ӕппӕты стырдӕр хорзӕх проектыл чи бакуыста, уыцы къордӕн хъӕр ӕмӕ ӕргомзӕрдӕ къухӕмдзӕгъд, ӕнӕрлӕугӕ съемкӕтӕ, бӕстон архайд, хъӕрмуд ӕмӕ идеалтыл ӕнувыды тыххӕй истори кӕсджытӕн байгом йе цӕг арфӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы кинойы фӕстӕ бирӕ сфӕлдта цӕудзысты футболӕй хъазынмӕ, уый тыххӕй ма сывӕллонӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Куы фены ӕнтыстджын адӕмы, уӕд йӕхи дӕр бафӕнды ацӕуын уыцы спортмӕ ӕмӕ дзы фыццаг къӕпхӕнтӕ цӕмӕй скӕна, йӕхи бамбара, фена йӕ. Уымӕ гӕсгӕ уый хорз хабар у. Командӕйы тыххӕй та зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ цыппар азы сты ӕмӕ ӕртӕ азы размӕ райстой цыппӕрӕм бынат Ирыстоны чемпионаты, фарон та райстой дыккӕгӕм бынат. Уый ӕвдисӕн у уымӕн, ӕмӕ командӕ цӕуы размӕ, цӕуыл кусынц, уый сӕ къухы фты ӕмӕ Хуыцау сын арфӕ ракӕнынц, ӕмӕ фидӕны Ирыстоны, афтид Ирыстоны нӕ, фӕлӕ йӕ Уӕрӕсейы куыд базоной, ахӕм арфӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Къорды сӕйраг уӕлахиз ныридӕгӕн сыххӕст. Сӕ бон баци футболмӕ уарзондзинад, райгуырӕн клубыл ӕмӕ бӕстӕйыл ӕнувыддзинад бахъахъхъӕнын. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сын фидӕны бантысдзӕн ноджы фылдӕр. Футболисттӕ зӕгъынц, ӕнӕмӕнг хъӕуы бӕллын, уырнын ӕмӕ иумӕ уӕвын. Уымӕн ӕмӕ арӕх стыр спортсментӕ сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ акӕнынц чысыл стадионты, фыццаг номыры бын зӕрдӕ кӕм хъазы, уым. Ӕрмӕстдӕр нӕ телеканалы ӕстӕсӕм июлы дыууын сахат ӕмӕ фӕндзай минутыл киноныв Лабудайы премьерӕ. Томайты Агнесса, Козаты Валерия, Алена Чепкова, Ирыстон хабӕрттӕ. Ирыстойнаг спортсменкӕтӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Боллоты Малитӕ ӕмӕ Айдарты Оксана архайдзысты ӕстӕсазон чызджыты хсӕн дунеон ерысты. Цӕудзысты Бакуйы дыууын июлӕй дыккӕгӕм августмӕ. Ныртӕккӕ спортсменкӕтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Мӕскуыйы дыууӕ чызджы дӕр сты Дыгуры районы Фадзайты Арсены номыл спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Секци дзы кусы скъолайы бындурыл 2008 азӕй нырмӕ. Цӕуынц сӕм сывӕллӕттӕ ӕхсӕзаздзыдӕй. Ныртӕккӕ дзы ис 100 сывӕллоны. Сӕ тренер Дарчиты Георгий. Ӕз цӕуын авдӕны тыххӕй. Папа мӕ радта авдӕн, йӕхӕдӕг бабеццу ӕмӕ мӕ фӕндыди ӕмӕ мӕ радта ӕмӕ дзӕбӕх цӕуын. Ӕмӕ у меня мӕ успехтӕ мӕн ис ӕмӕ тынг хорз цӕуын борьбамӕ. Геор дзӕбӕх тренер у ӕмӕ нын тынг дзӕбӕх объяснять кӕны приемтӕ ӕмӕ у лучший. Борьба мощута выносливость дӕттимӕ олимпийский чемпион цӕмӕйсон уый туххӕн ардӕм ӕрбацыдтӕн ӕма нӕ тренер хъӕбӕр дзӕбӕхӕй ма ин приемтӕ дзӕбӕх фӕамоны судья международного класса. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дарддӕр нӕ эфиры йӕ рӕстӕгыл Гуыбаты Людӕимӕ. Стауын зӕгъын хӕрзизӕр.